Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdir jan nar mrcaw daefcaw-eu mae laer maeqnaeq ma de. Teumirnae, iqnan aryamq heuyamq-anr garkawv heukawv yawqghaq navluf ghovshaw-awr jan-eu lafkhoer mrcaw-eu garkawv maeqnaeq ma. Aerkhawf, nymq-mr tiqjeq-iq maqjawr minav-aer, tiqkhaeq dawqja ja cawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu dawqkawq heudeuq aqjox-aer ghaenya, muiq mir-a laq. Nawq-euq gharduq yawmuiq jeq dovlar-awr, nawr noeqtmq-eu jeq jav mir-a laq. Aqdui tsawrhaq heu-aq, noeqtmq duq maqjav ni, arpyar daqtaq-euq tiqjeq-iq maqjav ni, khardaef mawf kharjawr mawf-eu lof-aer taef-aer maqdaef paq maqjawr paq, noeqtmq duq jav-awr, noeqmawr duq jav-awr, jan-eu lafkhoer guiqlanq ya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflarni noeqmawr luf paq lawr laq. Tsaq mae. Jan-eu lafkhoer noeqtmq-awr noeqmawr luf-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu mirnae jan-eu lafkhoer nae guiqlanq ya-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv maeqnaeq ma. Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq jan-eu lof-aer ya-eu tsawrhaq heudeuq mae. Tiq ghaq Maqli mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Aqbyaqhaq mae. Smr ghaq tiq ghaq Noraq mae. Oeq ghaq tiq ghaq Erliryav mae. Ngaq ghaq tiq ghaq dawqma sarjax banqkeuv baf-eu pirma deuq mae. Kov ghaq tiq ghaq Maqta mae. Tsawrhaq heudeuq jan-eu lof-aer ya-euq garkawv aqdui dzawgeuf-awr aqdui jannya ni Jarlif ghawqmya canr-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv ngar nawmaf-anr panmaeq naeq-awr maeqnaeq ma de. Heugar nae nar, Jarlif-anr anr-eu lof-aer maeqnaeq ma. Jan-eu mirnae guiqlanq ya-eu tsawrhaq tiq ghaq Maqli mae. Maqli Miqyaer nae aernaeq-eu dawq-anr jan-awr nae, Erlirsaqbaev jawrgar gha mawrler-euq mae. Erlirsaqbaev jawrgar le-euq-aq, mqtav ghaqkhaer nae nawq-euq arjeuq arca Erlirsaqbaev mawqler-euq khawf, aqnyir pilaer-eu bala kof siq byanlar mae laer aernaeq-euq mirnae, yawkawr kawr-aer mawrmawf mae. Jan-eu lafkhoer narhaq geuf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 17, 18-anr hawsher. Khoerlof-aer durni, jan-eu jeq-aq, maqmr maqshar nar yawshir mae. Nawr-aq jan-eu mae. Ngar-aq mrma sharma laer nawmaf tiq ghaq na aermawf-eu paq, tiqjeq-iq maqmr maqshar-aer nawr jan-eu jeq ngaq-anr maeqnaeq laf-awq. Ngar mr-eu shar-eu lafkhoer ngar jan-eu jeq nawq-anr maeqnaeq ma laer ngar aerkhof naeq mawf mir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-awr jan-eu lafkhoer mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq ya-eu tsawrhaq mae. Maqli-anr hawsher. Maqli-aq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-euq dawq-anr jan-awr, nawq-euq arjeuq arca Erlirsaqbaev mawq-ir-euq khawf, aqnyir piler mae laer aernaeq-eu dawq-anr jan-awr, Erlirsaqbaev jawrgar lemawr-awr, aqdir ngeur nga laer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 31, 35 hawr-eu yawnyir 46, 55-anr hawsher. Maqli Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Aqbyaqhaq mae. Aqbyaqhaq jan-eu lafkhoer mrcaw-eu mae. Miqyaer kur-eu gar narhaq geuf-awr, Miqyaer nae nawq-anr mirkhanq bif ma laer aer gar narhaq geuf-awr, aqyawf-anr bif-eu mirkhanq-anr le-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 8-anr hawsher. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer nae nawq-anr bif ma, nawq-anr jeqbir of-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aernaeq ngae, aqyawf aqgeu paw ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr narhaq geuf-eu lafkhoer ir-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq bijeuq bi ov le ma laer aer gar khawf jan-awr ir-euq mae. Aqbyaqhaq jawr-eu meuq khawr-eu mirkhanq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-aq. Tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq taefmae. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tsawrmuiq tsawrjaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq bimyaq bibae lar-eu gharduq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tserdov-awr sheuqdov ghae-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 1-anr hawr-eu 6-anr hawsher. Aqbyaqhaq 99 khof khawf ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq maeqshi dovle-awr aer-eu, Ngar-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr-awq. Ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaf-awr, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq bijeuq bi ov le ma laer aernaeq ngae, Aqbyaqhaq baqba mirtsa tuvni awqbyav-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer paraer-eu mae. Ngar nawq naeq-aer heulof-aer dawqma sarjax dzaq ma. Nawr-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda yawdzanr yapyeuf lar taef-a laer, ngar nawq-anr sarjax bif ma. Nawq-euq zaq, nawq-euq uqdeuq-anr ngar bijeuq bi ov le ma. Tiqpav na deuq-aq, sanqpaq khawf pyeuflar taef-a. Nawq-euq zaq nawq-euq uqdeuq myaqlar duidui-awr, tsawrjeuq ghawqmya jeuq pyeufdov lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq maqjan lawnmr-aq, maqpyeuf lar nya-a. Aqbyaqhaq Miqyaer nae kharaer-euq yawqjeq navluf-anr jan-eu mirnae, jan-eu lafkhoer mrcaw sharcaw-awr pyeuflar-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 11, yawnyir 17 hawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw ngae, aqyawf aqli Irtsav sheuq-awr lawrnaeq ler-euq mae. Irtsav or nae daefle-eu deuq-anr taef-aer nawq-euq arjeuq arca sawr taef-a laer aernaeq-euq sarjax ya-euq khoerghaq, aqyawf-euq aqli tiq li taef khawf lawrnaeq-eu laer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya mae laer jan-eu mae. Dawqyaer aernar, Irtsav shirdzeur-euq khawf parya khof-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 21, 22-anr hawsher, aqdui-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli Irtsav-anr lawrduq khoertav lawrnaeq ngae, mr-eu shar-eu baqdanae aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf jan-eu naeq-aer tiqkawv lof-aer mr-euq shar-euq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae aqyawf jan-eu khoer byanlar-euq mae laer aqdui yasiq yamawr-eu ma. Aqdui khawf, Aqbyaqhaq lof-aer durni jan nar, jan-eu lafkhoer yamr yashar caw-eu mae. Jan-eu jeq maqmr maqshar caw nar, jan-eu taef-aer jan naeq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr ghaq tiq ghaq Noraq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 14 hawr-eu yawnyir 22-anr hawsher, Noraq jan-eu lafkhoer Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer janr-euq mae. Aqjox-aer janr taq, Miqyaer aer-eu, Noraq-or, nawr darkawq yawmuiq pov-awr, nawq-euq gharduq sar baoq ma yawhuiq tiq nymr tsov-awq. Lafkhoer paw arlawr ghawqmya lawr tawqlawq-awr, ircuf maqbi danq anrlar nyani, lafkhoer paw khawf lafnyir paw khawf arjiq nae yawmuiq paq-aer laef ghoeq lawq laer Miqyaer aerngae, aqyawf kharaer naeq-eu lof-aer Noraq narhaq geuf-awr jan-eu mae. Teumirnae, aqyawf paeqyaq ircuf nae maqya danqsaef jir ni jeur ir-euq mae. Noraq paeqyaq yaef ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf danqsaef jir-awr, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, Noraq-euq aqli Seqmav, Khaqmav, Yaqpanr, Aqha smr ghaq-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu lafkhoer mrcaw-awr, mrcaw-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Oeq ghaq tiq ghaq Erliryav mae. Sanqpaq-euq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1 lafkhoer hawsher, Miqyaer Erliryav-anr aernaeq-euq, Nawr sanqpaq Aqkhav jawrgar ir-awr heulof-aer aernaeq ir-awq. Nawr Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni tanqpanq aqma mawrkawr-anr taef-aer tanq-eu mirnae, nawr maqnoeq pov maqnoeq par-eu mirnae, nawq-euq mirkhanq lafkhoer uqyaer maqpar bi yaerle ma laer bi aernaeq ir-euq mae. Erliryav nae aernaeq-eu taf nar, uqyaer tiqjuif taef-aer khawf maqya mawr khawfni, 3 khof taf tiqpav byanni jav-euq mae. Sanqpaq Aqkhav-euq mirkhanq lafkhoer janyoer tiqjeq-iq maqdaef nyani gui-ir jir-awr, jeqzaq deuq khawf dzaengawrni pyeuf-ir jir shaw-eu mae. Uqyaer maqyaer-eu mirnae tiqjeq-iq maqdaef lar nya-aer, jaq-eu dawr-eu jeq khawf tiqjeq-iq maqjav ni guilar taq-euq mae. Arkhof arlav arcuiv myanlar-awr, uqyaer maqyaer le ni jav-eu 3 khof 1 khof keuvlar ngae, Miqyaer Erliryav-anr aernaeq-eu, Nawr sanqpaq Aqkhav jawrgar ir-awq. Nawq-euq ghawrmawr bimawr ir-awq. Miqyaer aer-eu, Uqyaer bi yaerle ma jer laer aernaeq ir-awq laer aernaeq-awr, Erliryav sanqpaq Aqkhav jawrgar ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq Aqkhav Erliryav-anr povluf-eu myanrlar-eu mae. Erliryav baqdanae uqyaer maqyaer le-a laer povluf-eu mae. Uqyaer maqyaer le-eu Erliryav-anr car-eu maqngeur-a. Sanqpaq Aqkhav aqyawf ca-eu mae. aqyawf Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu uqtaf, aqyawf-euq miqzaq Yeqsaqbeqlar-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr saef-euq mae. Teumirnae, Miqyaer sanqpaq Aqkhav-euq mirkhanq-anr uqyaer maqbi yaerli ni janrnaeq-eu mae. Sanqpaq Aqkhav Erliryav-anr tanqpuq ngae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr lavshuq shaq-eu ghaq heugar jawrlaw hawr ngaq-anr tawr laer aer-eu mae. Erliryav aer-eu, Ngar nga laq, lavshuq shaq-eu ghaq, nawr hawr-eu nawqda-euq tsawrhaq deuq mae. Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, Baqlar miqyaer-anr tanq-eu mirnae mae laer aernaeq-euq mae. Nymq-mr nawr jaq-ir dawq-ir-awq. Uqyaer yaerle-eu laer uqjeq jeq-eu tersar ngaq-anr gaqlar mir-a laer aernaeq-euq mae. Aryamq tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer yanrcuini ghae-eu mqdmr dovlar-awr, mq khoertav byanjir-awr, jaqlaer baw-eu lafkhoer uqyaer yaer ma yaerle-euq mae. Heu-aq, Erliryav jan-eu lafkhoer Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 17, 18 lafkhoer-eu, Erliryav aqdui lof-aer ghae-eu tsawrhaq khawf, uqyaer taqbi yaerle laer guiqlanq shar ngae, smrkhof uqtaf tiqpav mirtsaq khoertav uqyaer maqyaerle-a. Smrkhof tiqpav dzeur-ir ngae, aqyawf guiqlanq par shar ngae, uqyaer yaerle-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq ghaq tiq ghaq pirma deuq mae. Jan-eu lafkhoer mr-euq shar-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Yawshuif yawhuiq 3 yawnyir 13-anr hawsher, mirtsaq dawqtawvluf-anr uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv bafluf-eu pirma deuq, Yawrdaq lawrbaq caev-eu laer ircuf-anr aqkuir cawqpuq ngae, ircuf yoer-eu naqler-awr, yoerka leluf-eu ircuf tiqgar taef-aer danqgor lef-awr, guicoer ni garma danrlar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov jir ngae keuvni, pirma deuq dawqma sarjax banqkeuv baf-awr, lawrbaq ghanrcae yawf-awr bi caevdov jir-eu mae. Aryamq khoer-aq, caer lavluiv-eu yamq mae. Yawrdaq lawrbaq ircuf bi laeq laeqluf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrdaq lawrbaq caev-eu laer yawqha-euq saev-awr, yawqha lavluiv-awr dov-ir ngae, pirma deuq dawqma sarjax banqkeuv baf-awr, aqcawq-euq maeqhu nae dov-ir dzeur-eu mae. Pirma deuq ircuf lawrbaq-anr aqkuir cawqpuq-ir-eu naeq-aer, ircuf yoer-eu tav laer naqler taq-awr, ircuf danqgor davlef-eu khoer-aq, khoer-euq dawqpae jav-eu Aqdaq meuq-anr keuvni danqgor davlef-awr, gawrmaer paw danqdav lef-awr danqgor davlef-euq mae. Gawqbi paw yoerka ghae-eu ircuf cirjav ni jav-awr, ciler-awr, guicoer ni lawrbaq ghanrcae mirtsaq guicoer ni pyeuflar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov jir nya-euq mae. Aqyawfmaf nae caevdov lawrbaq khoerdeuv-aq, Yeqliqkor meuq-eu dawqpae mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jan-eu lafkhoer mr-awr shar-awr, Yawrdaq lawrbaq caevdov-awr, Yeqliqkor meuq-anr guirdeuv ngae ghaqler-eu mae. Kov ghaq tiq ghaq maqta mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 23 lafkhoer hawsher, Nawq-euq maernmr Laqzaqlur ghofdaef lar taef-a laer Yeqsur Maqtaq-anr aernaeq ngae, arsaq saq ngae nan ghofdaef lar-eu aryamq keuvlar nar, ghofdaef lar mae laer ngar siqnya ma laer Yeqsur-anr aerkhof naeq ngae, Yeqsur aer-eu, Khoerngae yamq-anr maqkeuvle-aer nymq-mr khawf nawr jan nar yamawr taef-a. Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-a. Yawdaef daef ngae nae ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-a. Maqtaq-or, nawr dawq heudawq-anr jan ma lor laer aerngae, ngar jan ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Maqtaq-euq maernmr Laqzaqlur duqpanq taq-eu gar irkeuv-eu mae. Lmqbymr khoer-aq, lokhanq mae. Lokhanq-anr khaqlo nae ngawqcoeq taq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Lokhanq-anr ngawqcoeq taq-eu khaqlo teu ngawrdzae-awq laer aernaeq-eu mae. Maqtaq aer-eu, Sanqpaq-or, aqyawf shir-euq 4 nan byanlar-euq mirnae yawbuf baef laf taef-a laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq baoq-anr hawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nawr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu maqngeur-a lor laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf lokhanq-anr ngawqcoeq taq-eu khaqlo ngawqdzae ngae, Yeqsur mq khoertav paw ghawrleur-awr, Aqda-or, nawr ngaq-euq dawq-anr narhaq-eu mirnae ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq-anr bi oe-euq gar, heugar jawqjawq-aer yawfluf-eu heudeuq janlar nyani ngar guiqlanq shar-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawf guiqlanq shar ghaq ngae, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer yawkhav-aer kur ngae, duqpanq taq-euq ghawrmawr Yeqsur-euq tersar yagaq ngae, ghofdaef lar-eu mae. Aqyawf ghawrmawr-anr mawrtawv tawv taq-euq saqpar puirnaeq-awq laer, Yeqsur khoergar jawrjawr-aer yawfluf-eu deuq-anr aernaeq-awr bipuir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aer-euq jeq zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeufler-eu heu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq maqngeur-eu, Miqyaer-euq nuinoeq mae. Heugar nae jan-eu jeq bae-awq. Miqyaer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq jan-eu nuima ya'anr mae. Nuijan anr-eu tsawrhaq ngaeqdov tmrdov mrdov laf-euq mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher, nuima lafkhoer jan-eu mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer aqdui-anr hawngae, aqdui nuijan anr-eu gar mawr ngae, jan-eu lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Nawr tiqjeqpaq-anr tafler-awr, Miqyaer nawq-anr sheuqghae ngae, cawba ma laer bif ma laer sarjax dzaqtaq-eu jav te laq. Tov-aer mar-iq, Miqyaer-anr nuijan anr-awr jan-eu lafkhoer kuirtof ciq-awr canrdov-aer-awq. Nawr jan nar, Miqyaer mrma laer aer-eu jeq mrbyan naeqlaf taef-a. Nuijan anr-eu lafkhoer mrcaw-awq. Yawdaef daef ngae nae jan-eu tsawrhaq jan-eu lof-aer ya mae. Ngaq-euq maqlaer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq ciqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq naeq mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yur